Kaifa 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 tanamu anamu sakinatan. kinatan. Limadha turattibu lihafa wal wisadata wal firasa. uratibu Bener wisadata tadi. wa firasa Untuk salipan li ulas li li alufu di alufaha. Terus tanya dia. al mawdaru fil hujrati Yakunu jamilatan. Tan Naam. al mangdoru Al mangdoru fil hujrati yakunu yakunu jamila. Madha tu'alliku ini belum tanya dulu. Madza tu'alliku ala Jika mi lagi lagi u'alliku alal langsung ualiku barang apa itu baru mi lagi. Ulakiku celana, u'alliku celana, albantu bantoluna bantoluna wal libasa wal izaro alal. alal Nah mi'laki. gitu. Limadha takwi libasa. Ulangi lagi. Iya betul. Limadha takli. Kok takli? Takwi. Oh takwi. Iya. Limadha takwi libasa. Akui libasa agar semangat kay atal hamasa ketika pergi ke sekolah. adhaba Ketika hina adhabu yang banter ada. Udah, nggak boleh kena batukmu kayak bolong itu nanti. Aleh. Imada tasliku ma'a asli Ukul ma'a untuk membuat aja'alu di aj'ala saya limadza taqli baido Akli baido li akula ma'a sodiki. madza turatibu sesuatu yang tidak tertib. Baik uratibu ma Ghairo murattabin. Terus Hal tastati yas an hal tastati an yas kamu hal tastati astati antas taskuna fil hujrati Sakinatan. Naam astati'u an askuna fil hujrati sakinatan. Aina tarmi qadaratan. armi qadara fil wasbalati. Terus tanya. Kaifa tatanasafu rawiyan bab pintu Ayu babin ayu babin kamu perbaiki ayu babin tuslihu Uslihul baba yang rusak al fasada. Halil babu asobathu
qurratu Naam. Iku albabu asobatul qurrata tuh qurratu. Kaifa ulas mm-mm. si kaifa ultuzayyinul hujrata Mm-mm. Zainul tuzayyinul hujrata dengan menempel bitu Bi'an. bi'an ulasiko siko murota surata islamiyata islamiyata. Nah, islamiyata contohnya ada dua tunggal satu. Dian ulasiko suratal islamiyata wa dan meletakkan bunga di depan kamar wa adau zahrota amama hujrati. Nah, itu. Ya, terus tanya. limadza limadza Hmm. tu'ti haka Mulai lagi. Lima ada tuti. limadza tu'ti haka Haka itu apa? selimut apa? Oh, Indonesia nya piye? Kenapa kamu merapikan selimut? Oh, Bang? turatibu. Tuti. Oh, merapikan. Turatibu. Limadza turatibu haka wa Kok wisada haka? Lihafa. Lihafa. limadza Turatibu. limadza turatibu lihafa wa wisadata wa firasa urattibu lihafa wal wisadata wal firasa Li alufaha. lialufaha halil mandoru fil hujrati yakunu jamilatan. Tadi ya. Naam al-mawdaru fil hujrati Yakun. yakunu jamilatan mada tu'aliku alal mi'lati Aliku. tu'aliku Baju. Celana. libas Aliku tu'aliku libasa. bilibasa wal Wal bantolu toluna. wal izaro limadza ta'wi libasa Akwi libasa kai atahammasa hina adhabu ilal madrasati. Limada taslukul ma'a aslukul ma'ani Di aj'ala bandara. di ajala saya Aisyah tanya. mada taklifi Bido. bido Li samakan. aku Li akula. li akula ma'a sodiki sampun Satu lagi. kam sa'atu tunadifa hujrata Tadi yang pertama aku ganti ganti yang ada di sini. kami sa'atu tunadifa hujrata tunadifu hujrata fi sa'ati sadisati madza turat
Mada turattibu Urattibu ma ghairu murattabin. Hal tastati'u an taskuna fil hujrati sakinatan? Na'am astati'u an askuna fil hujrati sakinatan. Aina tarmi qadara armi qadara Qadarata. armi qadarata fi mazbalati. Kaifa tuslihu Ulangi lagi. kaifa Tuslihul apa itu? bagaimana kamu Bernafas. Oh, kaifa. Tatanafasu. kaifa kaifa atan Kamu. kaina tatana Kaifa lagi. kaifa tatanafasu Asu. Tatanafasu rawiyan. Ayyuba bin tuslihu. uslihu babal fasada Terus halil babu asobatul qurrata rumah. qurratu na'am bab Al-babu al-babu asobatul asobathu bola asobahul asobathu asobathu kuratu kurotal doma kuratu. kaifa tuzayyinu hujrata Uzayyinul hujrata bi an ulasiko suratal islamiyata Dan aw wa wa saya meletakkan adaul bunga zahrota amamal hujrati. Limada tu'ti tiba fil hujrati? u'ti tiba fil hujrati agar keluar kai ba'uda kai takhruja kai takhrujal ba'uda Batu. wal babu batu babu kaifa tanamu anamu tenang anamu sakinatan binatang limadza limadza turattabu turatibu limadza turatibu lihafa wa wasidata wal wisadata wa wisadata wa wisadata wa Al-kasr wal fi. firasha Uratibu lihafa wal wisadata wal firosa firosa li alufaha. Halil mandoru fil hujrati yakunu jamilatan? na'am al-mawdaru al-mangdoru fil hujrati yakunu sakinatan sakinatan jamilatan limada tuslikul limada takwi libasa akwi libasa akwi libasa takwi libasa saya takwi libasa libasa agar saya semangat ketika putus sekolah. Oke. kai ata Hamasa atanasafa atahammasa kayak atahamasa ketika saya pergi sekolah hina hina saya pergi adhab ke sekolah al madrasati Nomor 15.
sudah selesai. Nah, cukup. Yang keras. Bisa adisa sobahan fil yaumil jum'ati unadziful hujrata bi an urattiba ma ghairu murattabin hatta astati'a an askuna fil hujrati sakinatan wa armi qadarata fil masbalati hatta atanaffasa rawiyan ba'da dhalik aslihul baba al fasada ba'da asobathul qurratu wa uzayyinul hujrata bi an ulasiko suratal islamiyata wa adau zahrota amamal hujrati wa u'titibal fil hujrati kai yakhruja ba'udatu wadzubabu hatta astati'a an anam ma sakinatan ba'da dzalik uratibu lihafa wal wisadata wal firasa li alufaha wa adau alal khizanati wa adauha alal khizanati kai al mandoru fil hujrati yakunu jamilatan wa aqwiha kai atahammasa hina adhabu ilal madrasati akhiran merebus nih Asluku akhiran aslukul ma'ali li aj'ala syaya wa aqlil bido li akula ma'a sodiki kai atahammasa hina a'malu kaman Rebahan tunadifu hujrata bi turati di an uratiba bi an uratiba ma ghairu murattabin hatta astati'a an askuna sakinata fil hujrati wa amri qazarata fil armi wa armi qazarata ilal masbalati hatta astati atanafas an atanafasa rawiyan ba'da zalika aslihu baba al fasada ba'da asobat kuratu wa aidon uzayyinu hujrata bi an ulasiku surata islamiyah au adau zamrota amama hujrati wadarotan tiba kai tahruja ba'udatu wa zubabu minal hujrati hatta astati'a an anama sakinata ba'da uratibu li
zanati kai mandoru fil hujrati fil hujrati yakunu yakunu milatan. jamilatan ama bantoluna walibasa wal izaro mu'allifu ala mi'laki wadarotan akwi kai akwi libasa basa kai attahammasa hina azhabu ila madrasati ahiron asliku ma'a li aj'ala saya wa akli bido li akula ma'a sodiki kai